أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem siretiyle ilgili bahsediyorduk. Gazveler söz konusuydu. Bu konuda bugün ben Hunayn gazvesinden bahsedeceğim. Bu gazve 8 Hicri'de Şevval ayında gerçekleşti. Buna gazve Hunayn de denilir. Bu bir yerleşik alanının adıdır ve 26 kilometre uzak Mekke'dendir. Bu gazveye Havazin kabilesi katıldı ve buna gazve Havazin de denilir buna. Buna gazve Utas da deniliyor çünkü düşmanın bir kısmı oraya bu vadiye kaçmıştı. Ama birçok yazar Utas'ı Suriye olarak adlandırmıştır ve ayrıca ondan bahsetti. Gazve Hunayn'den Kur'an-ı Kerim şöyle bahsediyor. لَقَدْ نَصَّرَكُمُ اللّٰهُ فِي مَوَاطِنَ كَثِيرًا وَيَوْمَ حُنَيْنٍ إِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ فَلَمْ تَغْنِ عَنْكُمْ شَيْئًا فَضَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ ثُمَّ وَلَّيْتُمْ مُدْبِرِينَ ثُمَّ أَنزَلَ اللّٰهُ سَكِينَتَهُ عَلَى رَسُولِهِ وَعَلَى الْمُؤْمِنِينَ وَأَنزَلَ جُنُودًا لَمْ تَرَوْهَا وَعَذَّبَ الَّذِينَ كَفَرُوا وَذَلِكَ جَزَاءُ الْكَافِرِينَ ثُمَّ يَتُوبُ اللّٰهُ مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ عَلَى مَنْ يَشَاءُ وَاللّٰهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Kesinlikle Allah birçok yerde size yardım etti. Özellikle Hunayn gününde o gün çoğunuz size çoğu da olmanı size kibirlendirdi ama bu sizin işinize yaramadı. Ve yer bütün genişliğe rağmen size dar geldi ve siz kaçtınız. Allah daha sonra Allah peygamberine ve müminlere sükunet indirdi ve öyle askerler, ordular indirdi ki sizin görmüyordunuz ve o kafirleri cezalandırdı ve kafirlerin cezası böyle olur. Allah çok bağışlayandır. Mekke fethedildiğinde Arap'ın büyük kabileleri İslam'ı kabul etti veya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e itaatini bildirdi. Ama
Havazin kabilesi ve Sakif kabilesi, Banu Sakif kabilesi ki bunlar çok asi ve çok savaşçı kabilelerdi. Onlar onlar sadece itaat kabul etmemekle kalmadı. Tersine onlar bir araya geldiler, kabile reisleri, ve dediler ki Mekke'dekileri Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendine bağladı. Ama o bizim gibileri görmedi. İşte onlar bize gelmeden, bize saldırmadan biz onlara saldıralım. O enayi kimselerle şimdiye kadar karşılaştı. Ama bizimle henüz karşılaşmadı. Böyle dediler. Orada onların bütün savaşçılar bir araya geldi. Sa'd bin Bakr ve Banu Hilal'den bazıları bir araya geldi. Bazı rivayetlere göre Banu Havazin aslında bundan birçok zaman önce Müslümanlarla karşılaşmak için hazırlık yapmaya başlamışlardı. Ama onlar gördüler ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yavaş kabilelere kendini tabi ediyor. Bunun üzerine onlar putperestinin ortadan kalkacağından korktular, endişelendiler. Ve onlar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem herkese galip geleceğini düşündüler. Endişe duyup bu konuda onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolunu kesmek için hazırlık yapmaya başladılar. Ve silah toplamaya başladılar. Banu Havazin'in bu hazırlıkları Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öğrendi. O Fetih Mekke için Medine'den çıkarken ve niyetlendiğinde o bir bölü ordudan önce yolladı. Onları Havazin'in bir casusunu yakaladı. O casus Müslümanların kabilesi için Müslümanlara bilgi topluyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu sorguladığında o şöyle dedi: Banu Havazin orduyu, çok büyük orduyu topladı ve Banu Sakif de yanına aldı ve büyük silah almak için yürüyüş de gittiler. Onlar Banu Havazin bu hazırlıklarla içindeyken Mekke aniden fethedildi. Bunun üzerine Banu Havazin kibirlerinden dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e karşıya gelmeye niyetlendiler ve şöyle düşünüyorlardı birbirlerine ki biz Müslümanlar durdururuz. Onları 30 yaşındaki bir genç Malik'i kendilerine reis seçtiler. Banu Havazin'in reisi Malik bin Avf savaşmak için önce hiç yapılmamışını yaptı. O kabilenin her ferdine emretti. Dedi ki yalnız evden çıkmayacaksın. Çoluğunu çocuğunu hatta mal mülkünü hayvanlarını yanına alarak herkes çıkacak. Ve o bundan şunu kastetti, hedeflemişti ki herkes erkekçe savaşacak ve o geri kaçmayacak. Çünkü onun çoluğu çocuğu ve hayvanlar hepsi onun yanında olacak. Yani o her ailenin yanında olacak.
yazılanlara göre Kureyat Misma bunu Ceşm'in bir ferdiydi. Yaşlıydı, 100 yaşındaydı. O kör idi. Savaşamazdı. Ancak tecrübe sahibiydi. Ve savaşı çok iyi biliyordu. Cesur, bir zamanlar çok cesur bir savaşçıydı. Onu da onlar yanına aldılar. Onun tecrübesinden istifade etmek istedikleri için onu da yanına aldılar. Malik bin Avf Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme doğru yönelmek için kabilesiyle ittifak ettiyse ve onları mal mülküyle beraber çıktıklarında bu yaşlı adam vadi Otas'a vardığı zaman dedi ki siz neredesiniz dedi, Otas vadidesiniz ama bu dedi ki bu şey için bu atlar için yürümesi için çok güzel bir çok iyi bir yerdir. Ama ben niye burada ineklerin sesini ve çocukların ağlama sesini duyuyorum. Onu da insanlar dediler ki biz reis seçtiğimiz kişi içinin emriyle bunu biz bu hayvanlarımız ve çoluk çocuğumuzu yanımıza getirdik. Keçilerimizi yanımıza getirdik. Bunu da bir yaşlı adam Malik'e dedi ki sen niye bunu yaptın? O dedi ki ben istiyorum ki her insanın arkasına ben onun ailesini ve onun hayvanlarını durduracağım ve böylece onlar çok cesur bir şekilde savaşacaklar. O dedi ki sen yaşlı adam dedi ki sen bu ne yaptın dedi. Savaşta insanın kılıcı onun işine yarar. Eğer savaş senin aleyhine işlerse çoluğun çocuğundan da olursun. Onun için sen çoluğun çocuğunu gönder. Kaleleri gönder. Atlara binip bunlarla savaş. Yaya ordu atların ortasında olacaktır. Eğer siz başarıya ulaşırsanız bu çoluk çocuk size gelir. Ama başarısız olursanız siz onlara gidersiniz. Böylelikle senin aileleriniz ve çoluk hayvanlarınız kurtulur. Malik dedi ki ben hiç Allah adına yemin olsun ben hiç değiştirmeyeceğim kendi kararımı. Sen yaşlısın, sen aklını yitirdin. O adam, yaşlı adam dedi ki kabilesine ki bu adamı sizin çoluğunu düşmana verecek. Kendisi Sakif kabilesinin kalelerine sığınacak. Bunlar duyunca Malik kılıcını çıkardı ve dedi ey Havazin Allah adına yemin olsun siz bana itaat etmek zorundasınız. Yoksa ben bütün yükümü ben bu kılıçla intihar edeceğim. Bana Havazin savaş dediler ki eğer biz Malik'e isyan ederse o kendini helak eder. O gençtir, 30 yaşındadır. Kendini öldürür bu. İntihar edecektir. Bu olunca biz öbür adıma yani yaşlının elinde kalacağız. Ve o yaşlıdır onun için.
o Malik yaşlı insana sordu ki siz başka bir yolda var mı dedik. Evet sen bu çoluğu çocuğuna bir yerle sakla ve arkadaşlarını vadilere sakla ki bunları gelin düşümüne saldırsınlar. Bunu da onlara emretti, onlar saklandılar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Havazin'in bu hazırlıklarında haberdar olunca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Havazin'in durumunu öğrenmek için Hazret Abdullah bin Hazır Aslami'yi gönderdi. Bu zaten casus bir şeyler anlatmıştı ama şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birilerini gönderdi. O Havazin ordusuna katıldı ve onlar içine karışarak bazı bilgileri topladı ve o Malik'i şöyle derken duydu. O arkadaşlar motive ederken diyordu ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bundan önce böyle bir böylesine savaşkan yol ve yöntemini bilen birileriyle savaşmadı. O savaşmayı bilmeyenlerle savaştığı için onlara galip geldi. Ama siz bir yerle saklayın ve sizler gel ve onlara bir erkek gibi savaşın, bir er gibi savaşın. Ve biliniz ki kim önce saldırırsa o galip gelecektir. İşte bu sahabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve durumu anlattı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mecburen o savaş için hazırlık yaptı. O Mekke'den çıkmadan önce durumu bir gözden geçirdi ve baktı ki İslam ordusunda çok az silah vardı. O bu eksikliği tamamlamak için Safvan bin Umayya ki o hala müşrik idi, Mekkeliydi. Ondan silahlarını aldı, ariyeten aldı. Yani bu odunca almak istedi. Dedi ki sen benden o dedi ki sen bunu bizden ödünç mü almak istiyorsun yoksa bunları alıkoymak istiyorsun? Sonra dedi ki hayır ben bunu ödünç alıyorum. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bunu verdi. O bazı rivayetlere göre bu silahları yerine götürmek için develeri de verdi. Savaştan sonra bu geri verilmek istediğinde bazı şeyler az idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi ki Süfyan'a dedi ki sen bunun fiyatını al. Artık o Süfyan değil de değişmişti. O Cengi Hunayn Savaşı'nda Resulullah'la beraberdi. O vakti müşrik olmasına rağmen oradaydı. Ve Hunayn Savaşı'ndan sonra o İslam kabul etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona o eksik olan eşyaların fiyatını vermek istediğinde o dedi ki Süfyan dedi ki Allah'ın Resulü bugün benim kalbimin durumu keyfiyeti ve durumu bugünkü durum o gün değildi. Yani ben size silah vermek istediği gün bu durum yoktu. Ayrıca Resulullah Abu Cehil'in kardeşi Nofil bin Haris'ten de bazı silahlar aldı. İbn-i Rubiyya'dan da odunç silah aldı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlakı dikte değerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke fethetmişti. Bunları
meftu idiler ve Fatih aslında fethedilen milletin mal mülkünün eşyalarının sahibidir. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlardan bu silahlar ödünç aldı ve olduğu gibi geri verilecektir diye söz verdi. Abu Cehil'in Abdullah bin Abi Rabiya'dan da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem borç aldı ve rivayete göre o Mekke fetne Müslüman olması Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 130 bin dirhem üç kişiden farklı üç kişiden borç aldı. Bazı rivayetlere göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazı ihtiyaç sahibi ashab için bu borç almıştı ve herkese 50 dirhem verilmişti. Ve bazı rivayetlere göre bazı kabile maktullerine diyeti için ödenmesi için bu para ödenç alınmıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem belki bazı ihtiyaçların karşılanması için bu ödünç para da almış olabilir. Allah en iyisini bilir. İşte bunun ayrıntılarını ben ileride de inşallah devam edeceğim. Namazdan sonra ben iki gaybi cenaze var, onları kıldıracağım. Haca Muhtar Ahmed Bat Bey var. Haca Abdurrahman Bey Siyalkot'un bu oğludur. Geçenlerde 92 yaşındayken vefat etti. İnna lillahi ve inna ilahi raciun. Siyalkot'ta dünya geldi. İşte avukat oldu. Sonra Pakistan ordusunda da sonra katıldı. O işte diğer bazı ahmadilerle beraber o işten kovuldu ve o 74'te Pakistan'daki yasalar çıkarıldığında o zaman o Halife Salih Rahmanullah'ın gözetiminde cemaatin kanuni açısından desteklediği avukat olduğu için Sarfullah'la iyi ilişkileri vardı ve Essence of Islam isimli kitabı da Sarfullah'la bir asistanlık yaptı. O Fazl-ı Ömer Foundation'ın ve Darul Kaza'nın reisliğini yaptı. Kaza'da ben de bunlarla bir müddet çalıştım onunla. Çok ileri görüşlü bir insandı ve çok tevazu sahibiydi. Hilafetle çok güzel itaat ilişkisi vardı. 2002'de Kanada'ya yerleşmişti. Orada Regional Emir, bölgesel amir olarak hizmette bulundu. Namaz ve tilaveti yapan, bağlı olan kimseydi. Hilafete çok vefalı idi. Çok tevazu sahibi bir insandı. Arkasından bir eşi, bir kız çocuk ve iki erkek çocuk bıraktı. Birçok torunu da var. Onun hanımı Ghulam Akhtar Bey'in kızıdır. İkinci halife zamanında bu emekli olduktan sonra Nazır-ı Ala idi. Halife Sani ile beraber için böyle korumasını da yapıyordu. Çok hizmet eden bir ailedir. Doktor Zahid Han Bey'nin bu Haca Bey vefat eden rahmetli.
onun kayınbabasıydı. Kız diyor ki ben ona her zaman hilafete itaat eden olarak gördüm ve biz üç kardeştik. Bize hepimize hep dedi ki hilafet bağımlı kalmaktan, itaat etmekten başka bir hayatımızın gaye olmamalı. Dönemi bir başarısız olduğunda hiçbir zaman umutsuzluğa kapılmadı. Hiçbir insan elini uzatmadı ve hep Allah-u Teala'ya ihtiyaçlarını bildirdi. Diyor ki ben babamı çocukluğundan beri hep ibadet eden kimseyi gördüm. Hayır işlerinde ileride olarak gördüm. Çanda hep ayın başında verirdi. Ve eğer parası var ise peşinen çanda öderdi. Çok vefalı bir insandı ilişkiler konusunda. Hilafetle huzur diyor ki vefalı bir ilişkisi vardı. Ama bununla beraber cemaat nizamına çok bağlı değil. Ona da çok vefalı değil. Onun diğer kardeşleri de ve babası da bunlar hepsi hilafet ve nizama çok vefalı bağlıdırlar. Bu bütün aile çok vefalıdır. Bunun eşi de hizmet eden bir aileye aittir. Ve evlatlar da çok aynı onlar gibi Allah-u Teala rahmetlerini mağfiret eylesin. İkinci cenaze Seyyida Begum Nazir Bey'in eşidir. 75 yaşındayken geçen yılda vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Musa'ydı. Arkasında eşi ve bir kız ve dört oğlu bıraktı. İşte Tahir Bey Jalsa'ya gelmişti, İngiltere Jalsa'na Kadiyan'dan ve bu onun annesiydi ve cenaze katılamadı. Onun için katılamadı, burada oldu. Tahir Bey küçük kardeşi muallimdir cemaatin. Cabbar Bey murabbidir ve bunların kızlar da onun eşidir. İki oğlu daha var. Onlar da cemaate hizmet edenlerdir. İhlaslı handan ailedir. Tahir Bey şöyle yazıyor. Geçen 25 seneden beri nefes darlığı vardı. Ancak çok sabırla ve vakarlı bir şekilde bu zamanı geçirdi. Kişmir'den idi rahmetli. Kazi Muhammed Akbar Bhatti sahabi Masih Maud Aleyhisselam'ın eliyle bu aile Ahmediyete girdi. Çok dindar, yani dine çok bağlı idiler. Çok az eğitim olmasına rağmen bize küçükken bize Kur'an'ın dualarını Masih Maud Aleyhisselam'ın nazımlarını, Kur'an Resulullah'ın hadislerini bize öğretirdi ve peygamberlerin hikayelerini anlatırdı. Bütün aziz ve akrabalarla şefkatli davranırdı. Hilafet ve nizam ve silsileyi çok severdi. Ve her zaman vakıfı için telkinde bulundu. Vakıfı sadık kalmak için telkinde bulundu. Bize Kur'an öğrenmemiz için gönderirdi hep. Dünyevi eğitim içinde bütün o çocuklarına
dünyevi eğitimde güzel bir şekilde sağladı. Allah Teala kendisine merhamet eylesin. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر